Dobar dan i dobrodošli u novi video, dragi gledalci. Upravo sam krenuo na jedan privatni posao, iskoristit ću priliku da snimim objekat gdje ću raditi, naravno ukoliko mi vlasnici dozvole, i vi ćete ujedno imati priliku da vidite kako izgleda montažni objekat rađen od drveta. To je po meni jedno idealno rješenje za vikendicu ili manju kuću na selu gdje možete da pobegnete na par dana iz grada i imate svoj mir. Tako da nadam se da će vlasnici dozvoliti da snimimo objekat. Toliko od mene za sada. I pre nego što vam pokažem objekat snimljen na licu mjesta, da razjasnim malo o dimenzijama samog objekta. Ploča je u osnovi 8,5 metra dužine puta 6,5 metra širine, što je negde oko 55 metra kvadratna. Terasa ili balkon je 8,5 metra dužine puta 2,5 metra širine, 21 metar kvadratni. Sasvim zadovoljavajuće za ovakav objekat, i terasa je jedna od najbitnijih stavki na svakom imanju. Što se tiče hodnika, dimenzije su 1,5 metar širine, 2,5 metra dužine, kupator 1,5 metar puta 1,5 metar, leva prostorija je 3 metra puta 4 metra dužine, 12 kvadrata, dok je desna prostorija i najveća prostorija u samom objektu iznosi 16 metara kvadratnih i ona je dimenzije 4x4, idealna prostorija za dnevni boravak sa kuhinjom. To je ukratko to o dimenzijama. Sada ću vam pokazati kako izgleda objekat snimljen na licu mjesta. Ono što sam saznao iz razgovora sa vlasnikom ovog objekta je da su ovu drvenu kuću napravili na mjestu starog objekta, tako da nisu imali potrebe za dozvolama kao kod mene. Na ovakvim objektima je najbitnije da odvedete vodu van kuće. Zidovi su debljine 10 cm, 2 cm daska sa obe strane, u sredini mineralna vuna, krov je od pocinkovanog lima. Temena ploča kao kod mene na mom objektu, s tim što je išlo manje gvožđa i manje betona. Plafoni na terasi su odrađeni od OSB table i u tom delu nema izolacije. Sve u svemu idealno rješenje za objekat van naseljenog mjesta ili neku vikendicu. To je bilo to u ovom videu, dragi gledalci. Ja sam odradio svoj posao, a vi ste vidjeli kako izgleda montažni objekat od drveta. Hvala na pažnji i pozdrav i svako dobro.